Elephantine Enormous, where your life finally starts to slow down. இந்த இடம் எங்க இருக்கு தெரியுமா? மாம்பாக்கம் NH32 Vandalur Kelambakkam Road பக்கத்துல on road township, SIPCOT, ELCOT, ETA Techno Park மாதிரி major IT hubs எல்லாமே nearby. Velammal, Maharishi Vidhya Mandhir, VIT, Tagore Engineering College, top institutions எல்லாமே nearby distance. VITC Healthcare, Chettinad Super Specialty Hospital இன்னும் பல ஹாஸ்பிட்டல்ஸ் உங்க பக்கத்திலே இருக்கு. சென்னையே கலக்கிட்டு இருக்கிற வண்டர்லா இப்போ நம்ம ப்ராப்பர்ட்டிக்கு பக்கத்திலே இருக்கு. ஃபேமிலி அவுட்டிங்னா அறிஞர் அண்ணா ஜுவாலஜிக்கல் பார்க், ஷாப்பிங் அண்ட் மூவிஸ்னா மரீனா மால், அண்ட் நேச்சர் வேணும்னா இருக்கவே இருக்கு தாயூர் வாட்டர்ஃபால்ஸ். Just imagine your future in this biggest nature integrated township. Elephantine Enormous, live with nature, live enormous.